Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Viva Timor-Leste! Viva! Dili, dia 5. Portavós Movimentu ba Futuru Blazido João Alves deklara, razaun movimentu ne'e lori militante liu 23.000 afilia ba PD atu apoiu partidu refere iha eleisaun prezidensiál ne'ebé sei akontese iha tinan 2022, no eleisaun parlamentár ne'ebé sei akontese iha tinan 2023. Movimentu ba Futuru husu ba militante atu labele fiar propaganda ne'ebé espalla iha rede sosiál, maibé hamutuk ho Partidu Demokrátiku atu hasai povu husi kiak no mukit tuir prinsípiu erói, asuwa'in no mártir sira-nian. Maluk sira, hotu lalika fiar rumores no propaganda falsa ne'ebé soe atravesa husi média sosiál no diretamente iha baze atu estraga ita-nia prinsípiu luta ba dezenvolvimentu nasionál. To'o ona tempu jerasaun foun ajusta nia forsa polítika hamutuk iha PD nu'udar alternativa hodi atinje ita-nia metas ba dezenvolvimentu nasionál, liberta povu husi kiak no mukit ba moris di'ak i prósperu. Ho ida-ne'e, ami konvida raan maubere no raan timoroan ne'ebé seidauk hola parte Movimentu Futuru no partidu PD, mai hamutuk ona liberta povu maubere iha kontestu dezenvolvimentu nasionál tuir prinsípiu erói, asuwa'in no mártires nian. Vise-Prezidente Partidu Demokrátiku Nino Pereira hateten, PD hanesan partidu ida ne'ebé lidera husi jerasaun foun, tanba ne'e kontinua nakloke ba ema hotu atu hamutuk ho PD hodi dezenvolve nasaun no povu Timor-Leste. Espíritu matenek, ho fuan nakloke, ho karakter demokrátiku, ne'ebé ita hotu hanoin di'ak atu dezenvolve ita-nia nasaun ne'e. Ita hotu-hotu iha devér morál, situasaun sira hanesan ne'e mak bolu ita hotu-hotu nia responsabilidade. Atu ita bele hamutuk, bele hatudu naroman foun, naroman esperansa ba ita-nia nasaun doben ida-ne'e. Tanba ne'e, PD kontinua nafatin afirma an, sai hanesan la'ós de'it ona partidu alternativa, maibé partidu ne'ebé maka determinante duni ba futuru nasaun ida-ne'e. Militante liu 23.000 ne'e balun indivíduu no barak liu husi partidu boot balun ne'ebé eziste iha Timor-Leste. Desizaun husi militante partidu boot balun hodi afilia ba Partidu Demokrátiku ne'e tanba lakohi depende hela de'it ba líder nasionál sira ne'ebé durante ne'e halo funu. Maibé hanesan jerasaun foun presiza hamriik mesak hodi kontribui ba nasaun no povu Timor-Leste. Gasparinha de Souza, Lamberto da Silva, GMN.